Allinchamusqas kachunku pichus kay kanalman chimparimunku. Imayna llaqtamasis, imayna kakusankichis, noqa walejlla kashani. Hamuychis, chimparimuychis, ama qhepakuychischu, kunan día qhawarikusun kay Betty Beizaga Siles nisqata. Payqa takenqa Qhochalita Micholita nisqata. Ya, chayta uyarikusun, qhawarikusun, kusirikusun, takirikusun qhawaspa kay videonta. Chanta kay biografianta tarini kay Wikipediapi, chay imatachus qhelqasqan ñawiripusaykichis astawan ñawpajman. Kunan saludos apachi hatun napaykuna niyman, hatun napaykuna apachisaj kay pichus qhelqarimuwanku, pichus mosoq suscriptores, chaykunaman apachisaj kunan día, sutisnin nirimusaj, ya. Macedonio Rodrigo Barao, Geandra Ángela, con Bill Bibi Mamani. Chaykunapaj uj hatun napaykuna apachimuni kunan día, chantapis q'ala suscriptoresman apachimullanita uj hatun napaykunata. Kunan parlarisaj castellano qallupi runamasinchista. Hola gente, ¿cómo están? Estoy otra vez aquí en el canal. Hoy vamos a ver a Betty Beizaga Siles. También quiero decir a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal, espero que se queden, que disfruten de la canción y ¿qué les puedo decir? Veremos el vídeo de Betty Beizaga, ella va a cantar Cochalita, Micholita. Y antes de ver el vídeo vamos a leer un poquito de su biografía. Pero también quiero enviar saludos a los que me han escrito y nuevos suscriptores. Macedonio, Rodrigo Barao, Geandra Ángela, Coinville, Bibi Mamani. Coinville, muy pronto iré a tu canal, no te preocupes, muy pronto escucharé tus canciones. No te preocupes, ahí ya estamos para eso, para apoyar a los artistas que están saliendo recientemente. Yo sé que necesitan apoyo y yo este canal justamente se ha abierto para eso, para apoyar a nuevos cantantes, nuevos géneros y así también seguir apoyando a nuestros antiguos artistas. Voy a leérselos un poco de Betty Beizaga. Ñawiripusaykichis llaqtamas qankunapaqpis uyarikunkicha. Betty Beizaga Siles. Natividad Betty Beizaga Siles, 1957, Vacas, Bolivia. Es la fecha de su nacimiento. Es una cantante, músico, compositora de música folclórica boliviana, principalmente quechua. Biografía. Una cantadora boliviana. Nació en la población de Vacas, departamento de Cochabamba, Bolivia, el 25 de diciembre de 1957. Desde niña, muy niña, manifestó su interés por la música. Su carrera artística comenzó con su participación acompañado de sus hermanos en un programa infantil de la emisora católica Radio San Rafael de la ciudad de Cochabamba. Cuando apenas contaba con 8 años, durante sus 8 años de estudiante colegial formó el grupo Las Zagalas, Zagalas sería así, ¿no? Conformado por mujeres, entre ellas estaba también cantautora Ana Cristina Céspedes. En 1980 se integró junto a sus hermanos al grupo Pujay Huayra, Pucayhuayra, Pujay, Pujay, Huayra, dice, ¿no? En Estocolmo, Suecia, fundado por Rufo Zurita, desde entonces es la vocalista y a la vez ejecuta instrumentos autóctonos como el charango y el ronroco. Entonces, aquellas personas que ya saben que quieren profundizar la biografía de Betty Beizaga, ya saben, pueden ir a Wikipedia, poner su nombre y les va a salir ahí todo lo que ella ha hecho hasta hoy en día. Entonces vamos a ver el video y vamos a disfrutar que nos canta. ¡Esa Cochalita! Oh. Cristo, Cochabamba. Cochalita, Micholita, autor Betty Beizaga, producción Renato Rojas. Orgullosa y muy feliz de ser cochabambina. Soy orgullosa y muy feliz de ser cochabambina. De esta tierra hermosa y generosa que alegra Tierra hermosa y generosa que alegra mi vida. Soy cochalita bien valerosa, valiente y airosa. Soy cochalita bien valerosa, valiente y airosa. Cholas esbeltas de trenzas largas, de hermosas figuras. Cholas esbeltas de trenzas largas, de hermosas figuras. Cochalita, mi cholita, eres toda mi ilusión. Te regalaré mi vida y también esta canción. Cochalita, mi cholita, eres toda mi ilusión. Te regalaré mi vida y también esta canción. Para ti, mi Cochabamba hermosa. La canción muy hermosa, ¿no? Aparte de que está cantando directamente a la cochala, a la mujer trabajadora de nuestra querida llaqta. ¿Qué puedo decir? Mujeres valerosas, más que toda de la coronilla hace años, ¿no? Y desde entonces las mujeres siempre han sido el sustento de los hogares. En Cochabamba normalmente vemos por todas partes las mujeres trabajando, ya sean de pollera, de vestido, en todos los departamentos de Bolivia se ve siempre las mujeres de pollera, siempre, siempre. Es como decir que llevan la batuta, ¿no? Porque a veces hay mujeres que son madres solteras y esos trabajan como padre y madre al mismo tiempo. Merecida canción para todas las mujeres cochalas esta hoy que seguimos festejando a nuestra querida llaqta. Noqa nini llaqta mas kay sumaq kay taki. Diam kay warmi qochala nisunman dianpapis kanman hina kay takirin Betty Veizaga. Noqa nini sumaq takimun imaraykuchus tukuy warmis Cochabambamanta llaqtanchismanta tukuy trabajadores kanku. Wakinkuna mamas sapitalla kanku tata hina mama hina trabajanku wawanrayku. Chay noqaman phutichiwan sunquyta pero ñawpaqman lluqsinku llank'aspa sapanku ma atispa mana atispa pero atispapis lluqsillankupuni mapuni qhipakunkuchu chay noqaman gustawan. Chantapis niyman kay Betty Veizagata gracias. Yuyarikunki llaqtaykimanta warmismanta chayllani rima. Entonces uyarina sumaq pichus qankunapis qhawarimunkichisman kay canalnin qhawarin sumaq takiynin tiyan qhichwapipis ñawpaqman uyarisun ya kunan qhawarinallapuni ya. Mi Cochabamba, llaqta querida de sol y alegría. Mi Cochabamba, llaqta querida de sol y alegría. Donde gustamos y disfrutamos de su Chicharroncito. gastronomía. Donde gustamos y disfrutamos de su Picante, gastronomía. lápiz, Soy pique. cochalita, por donde vaya te llevo en mi canto. Soy cochalita, por donde vaya te llevo en mi canto. Cachacholitas bien pintuditas, somos un encanto. Cachacholitas bien pintuditas, somos un encanto. Cochalita, mi cholita, eres toda mi ilusión. Te regalaré mi vida y también esta canción. Espillo. Cochalita, mi cholita, eres toda mi ilusión. Te regalaré mi vida y también esta canción. Así, así. ¿Qué puedo decir más que desearme de estar en la llaqta y querer ir a comer toda la comida? Aunque a veces aquí lo preparamos, pero es muy diferente, el sazón es diferente, la carne, todo es... Yo no sé qué es lo que hace que sea diferente, porque en nuestra llaqta comemos con qué gusto. La mayoría de las mujeres de pollera cocinan, uf, riquísimo. Aquel hombre que tenga una qhochala en su lado, pues sabe, ¿no? Noqa nini llaqtamas unitanpis kayman llaqtanchikpis cosachá kayman kay mikhunas mikhurimuyman. Simiy yakuririn. Mayk'aqchus risaqpis pero chantapis nini warmis kay polleraman kaqkuna sumaq wayk'unku pichus pi qharichus qhochalayuq kaqtin sumaq suerten sumaq imarayku pay sumaq wayk'udora, t'aqsadora, trabajadora, llank'adora nisunman sumaq. Kay takiy sumaqpuni cholitapaq uyarikunkichis pichus mamaykichispa qankunaqta cholita noqaypa mamay polleramanta cholita pero mana qhochalachu Potosina noqa ari qhochala Cochabamba llaqtapi provincianpiña nacikuni pero mamay Potosina polleramanta. Entonces chayllani rima a ver uyarina imapichus tukukunqa. En esta canción. Los Quete. Qué linda mi tierra, qué linda mi llaqta, viva Cochabamba. Mi tierra querida, la flor del Tunari que me dio la vida. Qué linda mi tierra, qué linda mi llaqta, viva Cochabamba. Mi tierra querida, la flor del Este es el Tunari. Este cerro es donde hay la reserva de agua de Cochabamba. Eso quiere decir Tunari cuando dice. Qankuna yachankichikña llaqta mas mana ni yuyarinkichikchu manachu qunqankisanñachu qunqankisankiñachu maypichus kasqanta Tunari mana Entonces qhawarinallapuni. Valientes y hermosas como yo. A la media vuelta con mi amor. Oh, felicidades Cochabamba. Noqapis chayta nini felicidades nispa. Kay semana enterota chaypi festejarinchis llaqtanchisrayku. Lo que he dicho, gente, es que felicidades Cochabamba, toda esa semana hemos festejado a nuestra querida llaqta. Pues ya mañana ya empezamos a ver otros vídeos, los vídeos que ustedes quieran pedir, no sé, ya les he dicho cualquier género. A ver, escuchemos los gustos de los demás. Aquí ya no voy a decir no, a ver, traigan, veremos. Entonces así vamos a ir aprendiendo también de la gente, no sé qué es lo que les gusta, pues no soy adivina, ¿no? Yo lo que para mí me gusta voy subiendo los vídeos que me gusta. También ya muy pronto traeré otro cantante que me gusta del exterior. Capaz me digan esta mujer es rara, pero ya van a ver qué tipo de músicas me gusta, y aparte de la música folclórica y de todos los ritmos de nuestra llaqta, ¿no? Kaykamalla kachun llaqtamas qankuna yachankichikña ima takitachus mañarimuy munankichik qhawarikunanchispa mañamunkichisman chantapis nini ma importante ima generopis kachun mañamuychis noqa qhawasaq chantapis nini ñawpaqman noqa apamullasaqtaq wakin runas takinku chaykunata porque wak llaqtasmanta noqaman gustawan tukuy ladumanta takiy runas entonces noqa chayta riqsichisaykichik ñawpaqman kunan suscribikuychis qhipakuychis dar like, dislike, compartiriychis, tukuy ima ruwaychis, qillqamuychis, ya, ama qhipakuychikchu. Lo que he dicho, gente, ya, ustedes yo creo que ya entienden. Que he dicho, den like, den me gusta, comparten, dislike o como... Y quédense, suscríbanse y aquí les espero con sus propuestas de ver los géneros que a ustedes les gusta. Bueno, hasta otro vídeo, gente. Kaykamalla kachun llaqtamas waj vídeo.